Whai muri mai Te Matatini, ā, ko te kōrero e haere ana, he, he kōrero mō te pai o ngā nekeneke o tēnei, o tēnā, ngā rangi waiata o tēnei. Engari i tēnei tau, ko ngā kaupapa, te mea nui, te, te mea i kaha kōrerotia. Me, me tāku e whakapono nei ko ngā titonga. I kua kua eke anō ngā titonga, ngā tūmanako ki tētahi atu taumata. Koirā tētahi o ngā tino take i whakaihuwaka mātou. Ko Reikura Kahi rāua ko Kawariki Morgan he tuahine tungāne, ā, ko rāua ngā amo kapua o te kapa haka o Ngā Tūmanako. Arā, ko ngā puāwaitanga o te Kura Kaupapa Māori kua noho hei aumangea mō te kapa haka toa o te ao. Anei rā tā rāua kōrero ko Reikura rāua ko Kawariki, Indigenous 100. Reikura, kōrua ko Kawariki, tēnā kōrua. Tēnā kōrua. Nau mai ki te rau o Taketake, e mihi atu ana ki a kōrua. 24 o Huitanguru, o Pēpuere. I te tau 2019, i te takiwā o te whā karaka i te ahiahi, ka whakamōhiotia ko te kapa haka o Ngā Tūmanako, te kapa haka toa o te ao. Reikura i pēhea rawa ō whakaaro i tērā wā? Ka rau whakapono. I runga i te mea, ka, ka mātaki au te rōpū i te Rātapu, ā, me taku mōhio, mōhio tonu au, i rawe te tū. Engari, ka rau whakapono i pērā rawa te rawe. Ka riro i a mātou tētahi tūranga o runga kātahi, ka mutu, ko te whakaihuwaka. Whoa. Kore rawa. Kāre, kāre hoki au i, i, i whakapono. Nā runga i te titiro mai o Oriini ki a au, me te, me ōna whatu e kī mai, me whakapono koe, kātahi au ka, ka huri aku whakaaro ki ngā kōrero a, a Herewini. I ohorere au, ohorere pai au. Ka mutu kawariki i te ahurewa koe e noho ana i te rā taima, i kōkē koe i a Mahama. He pēhea hoki whakaaro, nōu ka rongo i tō ingoa, i te ingoa o tō kapa? Well, i, i a māua ko Marama e, e noho ana, e whakarongo ana ki ngā whakawhiwhinga i mua atu i te karanga i te, Koira. uh, te whakaihuwaka. Kāre i whiwhi a Ngā Tūmana ko te paku aha. I riro i a, i a Mātara, i a, i a wai ake, i a wai ake. Tūranga tuarua. Tūranga tuarua, ai, mā, mā te tuarua, engari, yeah, so, tae atu ki te, te i te tatari kia whakahua a, a Papa, Papa Herewini i te ingoa, te whakaihuwaka. Whakapono ana ko, ko Whangārā, ko rātou ki a au te tino, i tino piki Ko au i rātou. whakapono ko Mātarai. Āe. Engari ka, Ka karanga i a ia te ingoa o Ngā Tūmanako, e tama. Ka. Kei te rangi ngā whakaaro e haere ana. Me te hunga kei o māua ko Mārama tahataha. I hurō tahi mātou i te tumeke, i te, i te, i te harikoa. Ko tētahi kaupapa i āta whai e māua, mātou te rōpū, ko te whakapono. Koirā tētahi āhuatanga kāre i tino, kāre i reira i ērā atu o ngā haerenga atu ki Te Matatini. Āe, īnei, me uru ki te, te iwa urunga, engari ko te whakapono ka taea te whakaihuwaka, kāre i reira. Tēnei, tēnei haerenga i, i āta, i āta whakatau mātou, i, i āta kōrero mātou ki te rōpū, me whakapono, me whakapono, me whakapono. Ka tae ki te prize giving, ka rei tino whakapono ka, ka, ka pērā, engari, ka, ka whakaihuwaka, engari, e hoa, e hoa kei te, kei, e tūmeke tonu ana, e tūmeke tonu ana. Mm. I, i pūrō te whakapono, Reikura, i muri i tā koutou kakenga tuatahi ki te ahurewa ki Te Whanganui-ā-Tara? Tā te mea, i reira taua hurō i te mutunga mai o tā koutou tū, o te tū a ngā tūmanako i te rangi tuatahi, me pēnā pea te kōrero. I pūrō rawa te whakapono i tērā tau? Me kī pēnei au, i roto i aku mahi katoa, aku tau e noho ana hei kaitito, hei kaiwhakaako mō ngā tūmanako, ko au tērā e titiro ana mō ngā, mō ngā, ā. mō ngā neke o ngā waewae, ā, mō te hē o te, o te whakahua, ā, mō te hē o te neke ki te taha mauī, o te taha matau. Nā reira, ka rau tino kite i te, i te tūnga tuatahi. I te tūnga tuatahi, i rongo au i ētahi pai, ā, engari i reira ētahi, ētahi āhuatanga, ā, i roto i a au, oh, kāre i eke, kāre i eke. Oi anō, ka mutu, ka heke mai te, te hunga nei i, i te papa o Tātāwhāinga. Ka kī atu au, i pai. I pai, ā, i huro te, te kai, te hunga mātakitaki, i pai, engari anei Anei ngā, ā, ngā wāhanga hei whakatika mā tātou. Koirā noa tāku. Whakatika mā tātou mō te tū hei te Rātapu. Ā, nā reira i roto i a au, he uaua māku te kī āe, i reira, i reira au i runga i te waka o Whakapono. E kata mai ana koe, tā te mea rongo ana koe i te wairua o tērā. I ngā wā, kei runga, kei runga ngā whakaaro e haere ana ko reira te mea whakahoki mai koe i te whenua. Whakahoki mai a koe i te whenua. Āe, i pai, engari me, me, me āta tiro anō tātou ki tēnei, ki tēnei, ki tēnei. Koirā tā, te, te pai o Reikura. Koirā te pai o Reikura. He, he kanohi hōmiromiro. Uh, ah, e, em, ngā, ngā pūkenga pūmanawa i a Reikura, kāri au, ētahi pū, pūmanawa pūkenga kei a, kāri a Reikura. Nō reira, e, ko te mahi tahi, ko te, te, tēnei mahi tahi a māua. Ki a au, tētahi o ngā āhuatanga i koke a ngā tūmanako i roto i ngā, i ngā tau, i ngā matatini e rua nei ki muri. Engari, āe, i te, te tū tuatahi, Āe, i, i rongo mātou i te hurō o ngā kaimātakitaki, ngā kaupapa i horaina ki mua i a rātou, te, te pātere mō te reo Māori. E, e, e whakatenatena ana, e wero ana i te, i, i a tātou anō. Tēnā. Mēnā koe e mōhio ana ki te kōrero Māori, me kōrero Māori ki, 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 ki a tātou tamariki. Um, a, ka, ka heke mai mātou, ā, ka, ka rongo ki ngā kōrero a Reikura, ka rongo ki ngā kōrero a ētahi atu. Kāre au i whakapono i, i tae tuatahi mātou i roto i ngā rā e toru. Āe, i te, i te. Tūneke anō i, I don't know kia pērā. Huringa tuatahi. Huringa tuatahi, yeah. I whakaihuwaka anō. Engari i reira, āe, āhua whakapono au, i āhua pūmau te whakaaro, āe, ākene pea, he paku hinātore kei, kei te pōuri. Engari, mōhio māua, mōhio pū ana te rōpū me. ā, eke ki tētahi taumata kē atu. I riro i a mātou. Koira tētahi o ngā uauatanga i ngā tau kua hipa. Ko heke i te nuinga o te wā. Ko heke. Ka tū hei te Rātapu, kua tino heke. Ko wareware hea te aha. Kua haere ki te hura, ki te hurei, hei, kei konei mātou. Kua kaha rawa te, te pāti, te, te rangi mua atu. Ko ērā atu āhua katoa. You know, kāre, kāre i kite i te, i tētahi huarahi e pai ai te tū i, i te Rātapu, hei te Rātapu. Engari, i a, i rerekē rawa atu i tēnei o ngā, ngā terenga ki te Matatini. Āe. Tētahi āhuatanga i rerekē i tēnei haerenga ki tō ētahi atu haerenga, ko te aro ki te taha wairua. You know, waimarie te rōpū i a, i a Te Kura Taiaho, ā, I ngā rā, i te rā o mua mai tō mātou tuatahi, haere katoa ā mātou ki te pure, i te awa. Ērā āhuatanga e whakarite ana i te tangata kaua i te tinana, noa iho engari ko te, ko te, ko te wairua tonu, ko te, ko te hinengaro. Nō reira, e, koirā ētahi āhuatanga i rerekē ai tēnei haerenga ki Te Matatini, ki tō ētahi atu haerenga. Ā, me, me tāku e whakapono nei ko ngā titonga. I koa kua eke anō ngā titonga a ngā tūmanako ki tētahi atu taumata. Ā, whai muri mai i Te Matatini, ā, ko te kōrero e haere ana, he, he kōrero mō te pai o ngā nekeneke o tēnei, o tēnā, ngā rangi waiata o tēnei. Engari i tēnei tau, ko ngā kaupapa, te mea nui, te, te mea i kaha kōrerotia i runga i a Pukamata. You know, so, he, he huringa nui i roto i te ao kapa haka. Āe. Kua kite i roto i ngā tau, ā, kua pakari ake te, ngā titonga katoa. Ā, i reira tonu mātou e, e huri ana ki a Pāpā Tīmoti, ā, ki a Whaea Te Haumihiata, ā, kia tirotiro rāua ki a mātou titonga. Kua roa tēnā, kua roa tēnā. Hoi anō, ka tau ki tēnei tau, ā, kua kite mātou, ā, i a mātou e, e pēnei ana i roto i a mātou titonga, kua kite ngā, ngā ā, kaiwhakawā ā, i ētahi hua i roto i ā mātou mahi. Ā, i roto i ngā tau, kua piki te kounga, ā, kua pai ake ngā kaupapa, ā, kua mārō te noho o ā mātou titonga katoa. Ā, nā reira, ki a au, i ngā tau ki muri, kua kore mātou e, e whakaihuwaka i runga i, i te āhua o ngā titonga. Engari i tēnei tau, ā, kua tino mārō te noho. Ā, koira e, e tautoko ana i a au kōrero mō ngā titonga, āe, koira tētahi o ngā tino take i whakaihuwaka mātou. E hiahia nui kia hoki muri ake ki te āhuaranga o te mahi tahi i kōrero nā koe, Kawariki. He pūkenga o Reikura, he pūkenga anō hoki ōu. Me te aha, taku hiahia kia ruku hohunu atu ki tērā puna mō tētahi raro. He aha ngā pūkenga e mau nā i tō tuahine? E tūpono kite ai e koutou ko tēnei whiwhinga nui ki a Ngā Tūmanako i tēnei tau, ā, me ngā mahi katoa kua oti i roto i ngā tau, atu i a Hoani Waititi tatū noa mai ki tēnei rā. Taku tuahine, taku tuakana, ā, i a māua e tipu ana, ā, E tuakana pai ana i kuri nei. Kia ora, tēnā koe. Tukuna, tukuna koe. Kia hoki au ki, ki aua wā rā, engari, he, he wahine, ū, ki te tīmata ia i tētahi kaupapa ka ū kia tutuki rā anō i a ia te kaupapa rā. Ā, he taikaha i ētahi wā, Ā, engari, he hua anō tō te taikaha, ā, he whakatenatena, he whakaohooho i te tangata, ā, he kanohi hōmiromiro, ā, ā, he, ā, e, e, he wahine aroha nui hoki taku, taku tuakana. Ā, i, i, Te nui o te wā. Te nui o te wā. Ā, engari, he, he, he rite pea a Reikura ki taku pāpā. E, kia ki pērā au. Ki pērā au, ēnei, he, he tangata manawanui, mēnā e whai ana i tētahi kaupapa, ka whai mō te hemo tonu atu. Piki heke, ka, Kia tutuki rānō. So he pērā taku pāpā, he pērā rāua. Āe, ka āhua pakeke i tahi wā, engari i roto i te aroha nui ki te kaupapa, i roto i te aroha nui ki tāna e whai ana, kia tutuki i a ia. Āe, he wahine aroha nui ki tana whānau, ki ana tamariki. Ki a māua ko Rīria, ana teina, ā, ka mutu ki tō mātou whānau katoa. Engari, āe, taku tuahine, āe, tino, tino wahine tēnei, tēnei tangata. Ā, waimaria a Ngā Tūmanako. So ka heke mai a, a Ngā Tūmanako i roto i ngā tau, ko au noa iho te, te, te tāne, ka, Ka haramai a, ko Kororia, mōhio koe ki a Kororia, he wahine nō Ngāti Porou, te, te wahine Ēnei noa he kaha, wāhine o Ngāti ēnei wāhine o Ngāti Porou, ēnei wāhine o, o Waititi tonu. He momo, he momo. Ā, a, ka haere a, a, ka, ka heke a, a Kororia, a, ka uru mai a Jade, mōhio koe a Jade, ā, he wahine kaha tonu a Jade, ā, ka, ka heke a Jade i tērā tūranga, ka, ka kuhu mai, ka tō mai au i a, i a Reikura. Ā, tēnā, awhina mai a, a, te, a, kia pai ai te, te, te kawe i tēnei, ēnei mahi. Te tau tuatahi, i mahi tahi māu, oh, i tuki, tuki ma te hewa tonu a te tata ki a ki taku māmā, kare ia ia kia hoki mai ia ki te, ki te kapa haka. Kei te, e... pero kei, kei te, kei te pukuriri te rōpū, kei te pukuriri au, i ngā mahi koukou a Reikura. Rūkahu ana koe, koe rā hoki tō kōrero ki a māmā. Engari, whai muri mai i tērā, i tērā uh, mahi tahi uh, a māua i pai ake, i mōhio māua, ā, me pēhea te mahi tahi. Engari, tīmatanga, tuki, tuki mo te... I, i pērā rawa i a mai anō. Mai anō i te wā i a kōrua e tamariki ana, ko tō āhua rā anō? Āe, āe. Āe. Yeah, yeah, yeah. Ai, tā koe, mekemeke tonu māua e māua. Oh, āe, kaha. meke Ka māua. reikura mo te mekemeke. Engari, nā, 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 i, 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 i runga tonu i te aroha. A kāti, kua, kua whai utu koe i a ia nei. E, koia. Nā te mea ko ngā pūkenga i rongo au i te maranga i mua tata ake nei, ka hoki aku mahara ki te matatini o te rā, ka tū tō, tō tungāne i te wā i a Ngā Tūmanako e tū ana, ka mihia te ua, e ua e te ua i te wā e tū ana Ngā Tūmanako. He pūkenga nui tērā o te tangata, te tū me te hanga kōrero nōna e tū ana. He aha ianei ngā pūkenga e mau nā i tō tungāne? E, e tika ana tā Kawariki. Ā, He rawe tā māua noho tahi ināianei. Ā, engari i ngā, i te, te tau tuatahi, he tika, he tika, i tino taupatupatu māua. I runga i te mea he upoko mārō au. Ā, ka whai atu i tētahi kaupapa, ko te nuinga o te wā, nāku anō tērā kaupapa i whakarite. Nā reira, ka pai tonu mō te hemo tonu atu. Upoko pakaru. Ā, engari anō a Kawariki, ki a au, ko tētahi o ana Pūkenga nui, ā, ko te, ko te aroha ki te tangata. Koia he ngākaunui tōna, ringa mākohakoha, ahakoa ko wai, ahakoa kātahi anō ka tūtaki ki tētahi tangata, kua whakaaro ake koe, kua roa rāua e mōhio ana ki a rāua. Ko tētahi tangata nō te taha o te huarahi, kua mōhio koe, oh, ko Kawariki tēnā. E whakahoahoa ana i te tangata nō ngā, ahakoa ko, ko wai, ahakoa nō whea. Koia tērā, koia tērā, he ngākaunui ki te tangata. Ā, koia tētahi āhuatanga e kitea ana i roto i ngā mahi whakaako i te rōpū. Ā, ko, ko Kawariki e kīia ana, ko te, ko te pirihimana pai. Ko au te mea kino rawa atu nei e, e kōhete ana, e kohukohu ana i te katoa. Engari ka huri a Kawariki, oh, e ngākau nui ana te rōpū ki a Kawariki, me ana kōrero, e aro nui ana ki a ia i runga i tana aroha, e mōhio ana rātou, e aroha atu ana ia ki a rātou. Ki a au, kāore. Ko te nuinga, kāre kōrero ki a au, i runga i te mea e, e mataku ana ka kōhete au i a rātou. Ko te kore noa iho nei. Ahakoa he tangata ngākau nui ahau i te, i te wā. Hoi anō, koira te, te tā māua noho i roto i tēnei rōpū. Nā reira, i kitea tērā i roto, ā, mai anō, mai anō, i te tīmatanga o te, tēnei rōpū i whakatūria mai, ā, hei āhuru mō wai, mō ngā tauira o te Kura Kaupapa Māori o, o Hoani Waititi, mā mātou tamariki, kia noho rātou i roto i tētahi whānau Māori. Mm. Uh, ko Kawariki tērā e ārahi ana i tēnā. Mm. Ko Gloria, ko, ko Jade. Hoi anō tāku he haere ētehi wā ki te kohete. Ka noho mai ko Kawariki me tana ngākau nui. Uh, ki a au, koira te, tētahi o ngā take kua pēnei te roa o te noho tahi. Arā noa atu ētahi atu o ngā rōpū kapa kua, kua hinga i te, i te, i te noho ā, o te kino te noho, o te amuamu, o te ngākau kino tērā ki tēnā. Ā, engari anō ngā tūmanako i runga i te ngākau nui o Kawariki ki ngā tāngata katoa, ā, mōhio tonu rātou Ā, mēnā noho ana Kawariki i, i te ūpoko o tēnei rōpū, ā, ka haere tonu mohoa nei, mm. ahakoa te aha. Ā, engari anō ngā wāhine o, o Hoani Waititi, ā, ka waiho mai, ā, ka noho mai ko Gloria, ā, ka heke ia i runga i te, Kara e kōrero hea te take. Hoi anō, ā, ka noho mai ko Gloria, nā, ka, ka huri atu ko, ko Jade, ka noho mai ko au, mōhio tonu au. E kore au e noho mō tētahi, mō āke tonu atu, ka huri ki tētahi atu. Engari ko ngā wāhine tērā o Hoani Waititi. Ā, ka, nā te nui o ngā amuamu, koirei tētahi o ngā āhuatanga uaua o te whakaako rōpū, o te ārahi i tētahi rōpū. Ko te nui hoki o ngā tāngata. He rerekē anō tēnā whakaaro o tēnā, o tēnā, o tēnā. Me te, me te hiahia o tēnā, o tēnā. Engari ko Kawariki, Kawariki e ngākaunui ana ki ērā tāngata katoa. Ko au, He uaua māku. He uaua māku. Hoi anō, e, i, i whakaae au ki tēnei tūranga i runga i taku arohanui ki taku tungāne. Mm. Me te mōhio e uaua ngā mahi. Um, me, me kaua whakaaro te tangata. Uh, me... E taea noa ana te whakatū i tētahi rōpū, ā, ka whakaihuwaka te tangata, ka, oh, he uaua. Kua 14 tau mātou e mahi ana i ngā mahi, e, e kohete ana, e amuamu ana, e, e tautohe ana mātou ki a mātou. Ā, engari nā runga i te, te aronga nui i tēnei tau, kia rerekē, kia kaua e, e whakawhiwhia ki te tūranga tuaiwa anō, kia kaua e, e tū noa mō te tū. Kāore. Ko tāku mai te tīmatanga, ki te kore tātou e aronui ki te whakaihuwaka, he maumau te noho tahi. Me te whai i, i tēnei mea te whakataetae te tū ki runga i te papa o tātāwhāinga. Mēnā e noho tahi ana mō te whakangahau noa, pai noho tēnā ki a au. Engari, ki te whakataetae tātou, me whakataetae ko te whakaihuwaka te, te whāinga. Ā, i, ki a au i runga i ngā mahi nui a taku tungāne, kua pēnei rawa. Nā koe. Te, tērā āhua o tō tungāne, te whakaiti, te ngākau mahaki. Ā, ērā atu ahi āhuaranga katoa, i takea mai i hea, i, i a wai ake rainei? Ki a au, he, he pērā taku, taku whaea, taku māmā. He ngākau nui ki te tangata ahakoa ko wai. Ā, he tika tā Kawariki, he ūpoko mārō pērā a, ahau pērā i taku pāpā. Ahakoa he aha te mahi, he ūpako mā, ūpoko mārō, ka whai tonu, ā, i tāku e hihia nei. Engari, ko tā māua māmā, oh, he ngākau nui. He ngākau nui ki ngā mahi katoa e noho ana ki runga i tēnā poari, e, i tēnā poari, ahakoa ngā taumahatanga, oh, kei te menemene, kei te, kei te harirū, ahakoa, ko taua tangata tonu e, e uh, whakaiti ana i taku whaea, ahakoa tērā, ka ngana tonu ia kia, kia oti i a ia tētahi mahi hei painga mō te hapū, mō te iwi, mō te kura, mō te marae. Mm. Pērā taku tungāne. I te wā i a kōrua e tamariki ana, i whakaritea rā e ō kōrua mātua he ara mō kōrua? I tukuna rānei kōrua kia haere i tō kōrua ake ara? I te mea mōhiotia whānuitia ana tō kōrua pāpā me ana mahi, tō kōrua māmā anō hoki, haere tahi me ia ki ngā tini hui, ērā mea katoa. Nā rāua anō i whakatō i te kākaro ki roto i a kōrua kia pēnei rawa kōrua? Nā kōrua rainei Tā kōrua ake ara i whakarite mai ai. Ko Pāpā tētahi mea tino wepu i a mātou. Kei oti i a mātou ngā mahi. Oi, he kura māhita hoki. Oi, he kura māhita hoki. I muri tana huri ki te ao pāpā, he kura māhita. Oi, ai pērā rawa tana, tana whakatipu i a māua. Pērā i tētahi whana i tō ō māua tou, he kōhete i ngā wā katoa, ā, kia eke. Kāre ia kia, kia noho noa māua i runga i te, i te hāneanea o ka pai noho ngā mea katoa, kāore. E, ahakoa ko tā māua māmā, oh, e, a, pai, a, pai te huarahi e hīhī ana e. Kāre pāpā e pērā. E, me, me te mea hoki, i a māua e, i tā māua ohinga, ā, ko ngā kaiako pēnei i a, a Kahurangi Katarina Te Heikōkō, i a Pāpā Pita, tā Pāpā Pita, a, a Whaea Aroha Paenga, rātou i poipoi i a mātou i roto i tētahi a, a, whānau, i roto i te kura, e mōhio nei mātou ka taea e mātou ngā mea katoa. Ā, nā reira pea i pērā māua i roto i ā māua mahi, i runga i te akiaki, Te whana o te tou. Me, me, me mihi nui māua ki o māua mātua. Mm. Uh, ahakoa taku māmā, ah, taku pāpā e kōrero Māori, whakatipuria mm. ia e, e ōna kaumātua i runga i tonu i te marae o Wāhi Pā. Mm. Uh, taku māmā, uh, i āhua rerekē, uh, hunuku mai taku kuia a Ereti, uh, ki Tāmaki Makaurau ki te kimi, oh, ki, ki te kimi mātauranga, mm. kimi oranga. Uh, kāri, kāri heke te reo Ahakoa taku kuia he kuia kōrero Māori, kāri heke te reo ki taku māmā, ki, ki ana tamariki. I runga i tana whakahau ki ana tamariki, whaia te mātauranga. Kei reira te oranga, e whiwhi mahi ai koe, e ora ai tō whānau. Ā, nō reira, ka, ka hono rāua ko taku pāpā, ā, ā, ka puta mai māua. Ā, i, i, i roto i taku whaea te, te whakapono me haere a, a rāua tamariki ki, e, me whakatō ki roto te kōhanga reo. Ka mutu te kōhanga reo, um, Ka, ka whakapono rātou ki ngā mahi a Pāpā Pita. Me whakatū kura, kaupapa Māori. Ahakoa kāre i whakaae ētahi o te whānau, he, he, he mataku kei, kei heke te taha mātauranga, he kore whakapono nō rātou ka, ka eke māua i roto i tētahi kaupapa hou. Mm. Engari, ko taku whaea te mea, kāo, me whai tātou, whai māua, māua, tātou te whānau i tēnei kaupapa. So, uh, nā, me, me tino mihi uh, māua ki, ki taku whaea, ki rāua tahi. Me tō māua nēni anō hoki, nēni. koia tētahi whakapau kaha. Ia, koia tētahi i, i mahi tahi uh, ki tō Hoani Waititi taha, i a ia e, e ora ana, uh, ka whai atu ia i a Hoani Waititi i a ia e huri ana i ngā marae, ā, e tautoko ana i ngā kaiwaiata, i ngā kaihākinakina kia whakawhiti ki rāwāhi. Ko Hoani Retimana Waititi tētahi i tautoko i a Kiri, Kiri Te Kanawa kia haere ki rāwāhi, ā, i ngā kaitākaro anō hoki kia haere ki rāwāhi ki ngā whakataetae nui. Ā, ko taku nēni e whai ana i a ia. Ā, ka mate atu a, a Hoani Waititi, ā, ko taku nēni me ētahi o ngā wāhine o roto mai, nō roto mai i te hauāuru o Tāmaki, i whakaaro ake me whakatū mātou tētahi marae, ā, hei tohu maumahara ki tēnei tangata māia, ā, hei āhuru mōwai hoki mō, mō tēnei hāpori, ā, e noho ahitere ana. Ā, ko te nuinga, ā, i Te Atatū, te wāhi nei i tipu mai mā, māua ko Kawariki, ā, he nui ngā tāngata nō Ngāti Porou, nō Ngāpuhi, ā, i hūnuku, ā, i ā rātou whānau, i ō rātou whānau, ki te uru o Tāmaki, ki reira noho ai. Ā, ko rātou i noho tahi ki te whakatū i te, te marae o Hoani Waititi, ko Papa Pita hoki tēnā. Ā, kāre i tawhiti tōna kāinga i tō māua kāinga. Ā, ko ia hoki i hari i a māua ki te kura, i ngā ata. Ā, nā reira ko tērā whānau, he, he whānau tino piritata. Ko, ko tāna, ko te kī mai taku kuia ki a au, i hiahia rātou ki te, ki te tō mai ngā āhuatanga o ō rātou ake kāinga, ki te tāone. Ā, tērā noho tahi, tērā noho... Ki te wāhi e noho nei rātou. Āe. Āe. Kia, kia noho Māori tonu rātou. Koirā tētahi ā, ā, kaupapa nui i tū ai a Hoani Waititi marae. He, he wāhi ahuru, ā, e, e Māori ai te tangata, e pai ai tana tū hei Māori, tana, tana noho i roto i te reo Māori. Ā, mōhio tātou, ehara i te mea ko he, he, he wāhi pai te tāone, ā, mō te Māori i aua wā rā. Mm. Nō reira, ko tā rātou, ā, e whakatū wāhi, e, ka taea te Māori te tū hei Māori i roto i te, ā, te tāone. Nō reira, i, i waimarie mā, māua, mātou te reanga, ā, i tipu i runga i te marae Hoani Waititi ki ki tērā matakite o rātou. Āe. Nā te mea he, he rerekē tērā, tērā tipuranga, ā, mō te hunga e, e noho tāone ana, ka whakaaro ake, ā, well, tō mātou nēni, ā, ōna hoa, ā, i tipu nei mātou i runga i te marae me pērā anō ā mātou mokopuna. Ā, me te mea hoki, ā, he, he kawe i tēnā āhua. Ā, i waimarie i tipu mai i runga i te marae, i runga i tō mātou mōhio, āe, ā, ki te haramai he manuhiri, me pōwhiri, me whāngai, ā, me raupī, ā, ērā tūāhuatanga katoa. Nā mā, i a mātou i te kura, koirā ngā akoranga. Hara i te mea i, i, he kura noa iho nei, kāore. He marae te, te, te noho, he whānau te noho, he hāpori te noho i a mātou, ā, Tō māua ohinga. He rawe tērā ki a au. Mm. I rongo rānei kōrua i ngā tūmanako o kōrua mātua e pā ana ki a kōrua? Taihoa ake he wā ka noho ko ngā tūmanako o tērā reanga ki runga i a kōrua, ki runga i ō kōrua pokowhiwhi. Mō te tūpono he wā tonu tōna, ka riro mā kōrua anō Tēnei reanga e ārahi, tēnei reanga e arataki, pēnei me te kapa haka ngā tūmanako. He haere noa iho nei, he haere tamariki noa iho nei tā kōrua i oti ai, he aha rainei? Ki a au, i rongo au i, i ērā taumahatanga i a mātou i te, i te kura tuatahi. E? Āe, i runga i te, tō, e mōhio nei mātou, koinei te kura kaupapa Māori tuatahi o Aotearoa, o te ao. Ā, o ngā tāngata taketake o te ao. Nā reira, ko taua, ngā taumahatanga i runga i a mātou, ko te ake tō tātou reo, ko te tū Māori, ā, tū tangata i runga i, i tō mātou marae. Ā, ka tae ana ki te wharekura, i pērā hoki. Ā, ko, ko te karere haere mai ana ki tō mātou kura ki te uiui i a mātou, mō ngā kaupapa katoa. Me taku whakaaro ake, kāre he tangata anō hei, hei uiui mā ēnei E ko tō āhua rānō, e pērā tonu ana i a ia. E pērā tonu ana i nāne. E, nā reira, i tau mātou i roto, i, i tipu mai mātou, i pakeke mai mātou i roto i tērā āhua. Kāre e āhua tua atu i tērā, i runga i te taumaha o te noho. Ā, ka puta ana mātou i te, i te kura, kua mōhio, me haere ki te whare wānanga, ka haere ki te whare wānanga. Ā, he pai te huarahi, ā, i, i para nei e, e Pāpā Pita, ā, e Kahurangi Te Heikōkō. Kāre he, he huarahi i tua atu i tēnā. Ā, ki a au, i rongo i ngā taumahatanga i te tīmatanga noa atu. He, he, taumaha, he taumahatanga ki ō whakaaro e Kawariki? Te tuakana, nē. Tuakana, rongo, ka rongo a Reikura i ngā taumahatanga. Ahau, ah, pai noa iho. Ka waiho mā Reikura ngā mahi katoa. Ko oti te uara i te pārā. Engari, i rongo koe i aua kōrero, nē? Āe, āe. I te wā i a Papa Pita e āki ana i a koutou. Mōhio koe, ko te tipu mai, Tā māua tipu mai i runga i te marae, pēnei me, me te mēne kei roto koe i te tei merumeru e, e noho ana. Tika Ko koe me, uh, mōhio, um, mōhio mātou mātua ki ngā mātua katoa, mm. ngā tamariki. Mātua katoa. So, i, i tipu mai mātou uh, me te mēne, he tuakana, he teina. Mātou katoa. Ai, ka wehe mātou i tērā merumeru, uh, ai, he rerekē te ao kei waho. Um, ētahi kī ana, ah, koutou ngā tamariki o te, you know, Hoani Waititi. E, e, ētahi he kōrero uh, whakatakē ia, e whakate, whakatakē i a mātou, i te mea he rerekē ki tā rātou whakaaro, he, ine, ki, ki ōku whakaaro, kāre au i rerekē atu ia i a, i a koe. Uh, engari, ai, ētahi i, uh, i tiro Mākutu mai. Yeah, mākutu mai ki, ki a mātou. Uh, he, he hunga, mātou te hunga i puta i Waititi, pātata. Nē, e, he pērā, ahakoa haere koe ki whē, ka kite koe i tō hoa, ka piri tonu koe ki, ki, ki a ia. He pērā mātou ki a mātou, i, i, ka haere mātou ki whea atu, ki whea atu. Ka, ka, ka pātata tō mātou piritahi, i te mea he mōhio mātou, ahakoa te aha, ka tiaki koe. Ia, ia, i, ka tika, tiaki mātou i a mātou. Ne? Me te mēnei, uh, he tuakana nōu, he teina nōu. So, uh, i roto i taua āhuatanga, ko ngā taumahatanga i pā uh, ki au, i pā ki ngā tamariki katoa o, o Waititi. Um, i kōrero mātou ki a mātou mō ēnei taumahatanga. Ētahi, ā, hei aha mā mātou, ērā. Nō tangata kē ērā whakaaro. Nō tā mātou he, he whai i ngā mātāpono ā, e whakatakoto mai i roto i te, ā, i Te Aho Matua. Mm. Nē? Ā, he, i a, i a mātou e tipu ana, ā, i, i tino, ā, I toka i roto i a mātou yeah, te... He, he motuhake mm. ā, koe i roto i tēnei ao. Mm. Ā, ehara i te mea he rite koe ki tērā, ki tērā. Kāo, he motuhake tō tū i roto i tēnei ao. Ā, ngā pukenga ki a koe, kāre i tētahi atu. Ka taea koe ngā mea katoa. Mm. Ne? Koirā ngā, ngā kōrero a, a Papa Pita a, ki a mātou, a Whaea Katarina ki a mātou, kāre he mea e kore taea e koe. Mm. Ne? Ko te ao kei roto i te kapu tō ringa. Ko te whakapono Ka puta koe ia, ki te ao, me, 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 e, pērā ana tō āhua, engari he maha te hunga e, e tope ana i a koe. Engari ki a au, i, i tino mārō mm. ngā taketake. I uaua te topetope i te rākau. Nō reira, he mihi nui ki tērā hunga, te, nā rātou mātou i tino, i, i, i manapou i roto i, i ngā mm. āhuatanga, ko wai au, nō whea au, ā, ā, he, he motuhake au i roto i tēnei ao. Mā reira ā, au e tū ā, tangata ai. Ia. Āe, koirā pea e, hei āpiti atu ki ana kōrero, ki ngā kōrero a Kawariki. Ko te, ko ō rātou whakapono i roto, ā, whakapono e, ka taea e mātou ngā mahi katoa. Koirā tētahi āhua i, i hari mātou, mm. ā, i a mātou e puta ana ki te ao, ko tēnā, tēnā whakapono ka taea e mātou ngā mea katoa. Ā, i a mātou i te kura, kura tuarua, te nuinga o mātou, ā, i ngā reo irirangi e mahi ana, i roto rānei i te pouaka whakaata e mahi ana i a mātou i te kura. Ā, ka rau kite i te, tērā āhua inānei, engari i runga i te, te whakapono ēnei kaiako ki a, ki a mātou, me ō mātou pūkenga, ki āe, Haere, haere i runga i ā koutou mahi. Haere, ā, whakamāori ngā pūrongo kōrero mō Ruia Mai. Koirā aku mahi. Ka 15 tau taku pakeke. Ā, nā, nā aua moni rā, aua pūtea, ā, i utu taku haere ki te whare wānanga. Kāre au i, i haere ki te kāwanatanga ki te tuku i aku ringaringa. Ko, i runga i tērā mahi āku. Engari, koirā ngā tohutohu, Koirā ngā, ngā akiaki o ngā mātou kaiako. Ana, haere atu, ā, whāia ngā mahi. Wera pea te utu, tō mātou, tā māua utu ki te hunga nā rātou mātou i aroha nuitia. E, e, he, he hari ngā mātāpono nā rātou i whakatōki ki roto i a mātou. Ā, me kaha, i te mea i kaha rātou. Mm. Nō rātou te, nā rātou te mahi nui, nō mātou te maringa nui. i māmā ai te huarahi. Ētahi wā i whakaaro ana au, i māmā rawa te hoatu noa i ngā mea katoa ki a mātou, tō mātou reanga. Ētahi wā ka hāneanea rawa te noho. He aha ētahi tauira o ngā mea māmā i tuku atu ki a koutou? Ko te ō mātou whakaaro i a mātou i te kura tuarua, ko tērā āe, ā, ka whakaihuwaka mātou i roto i ngā mahi katoa. Koirā tētahi mea i, i whakatōngia ki roto i a mātou, ki a au, ā, nā runga i tērā, kua ūpoko pakaru ki roto i tētahi mahi, ahakoa te aha, mēnā ko te hākinakina, ā, mēnā ko te, te mahi ki te taha o ngā pakeke i roto o, o tētahi reo irirangi, o tētahi mahi pouaka whakaata. Kāre mātou i, i, i tino ware ki, ki ngā taumahatanga, engari i, i ū tonu, āe, he aha aku mahi, āe, ka oti i a au, nā, kua oti. I runga i te, te akiaki o mātou kaiako, ka taea e koe ngā mahi katoa. Engari, E, me tā mātou mōhio, arā noa atu tā rātou te nui o te whawhai kia noho pēnei mātou. Āe, āe. Te nui o te whawhai, te, te whawhai mō te reo, ā, te, te whawhai mō te, mō tō tātou ūkaipō, nō rātou te, te mahi nui, te, te hīkoi i ngā huarahi, ā, te haere ki te kāwanatanga, te, te whawhai kia pēnei rawa te noho o ngā tamariki haere ki te kura kaupapa. Nā reira, ko ērā whakaaro haria atu anō hoki ki a au. E hoki nei aku mahara ki ō kōrua mātua. Ā, i mea mai kōrua, ā, Archia, tē, tēnei mea te kōhaehae, he mate nui o roto o te ao Māori. Nā, i mea mai kōrua ehara i te mea i tino ngoto iho ki roto i ō whatumanawa ngā kupu tāwai, taunu, whakatakē rānei a ētahi i a kōrua. Ā, engari, Ka hoki aku mahara ki tō kōrua pāpā e mahi ana i ngā mahi mō te iwi. Ā, kua tino taunga pea ia ki, ki tērā ao, i te mea, nā, nāu anō te kī mai, ā, e kara, ā, Kawariki, ā, he mea whakatupu, he mea whāngai, he mea morimori ai ngā mātua, nō reira kua taunga pea ia ki tērā āhuaranga. Engari kāhore kōrua i rongo i te pāmamae, ā, i ngā kupu tāwai a ētahi atu e pā ana ki a koutou o ngā tūmanako, e pā ana rānei ki ngā mahi a tō kōrua pāpā e mahi ana i ngā mahi hei rangatira mō te iwi. He wā anō i rongo koutou i tērā āhua ka tino hae te ngākau i te kiriweti, nē, i te kiriweti o ētahi o ērā whakaaro, o ērā kōrero. He wā anō i pērā ai, kāhore rainei. Ai te wā i uru ia ki te whare paremata, nē, te whare paremata, ā, ka puta ngā kōrero mō ngā, ngā tarauiti, ēnei te, te utu ēnei tarauiti. Ā, Engari nā ō koutou tuakana teina o Hoani Waititi i manaaki a kōrua, nō reira, ara i te mei. Ai, ahakoa ēnā whakawhiunga, ahakoa ēnā whakawhiunga, ā, he, he kiri mārō i runga i te, te, ā, whāngai o taku pāpā i a māua kia pērā rawa māua. Ā, me ngā kiriweti, ā, ngā kōrero, āe, ka, e hia kē nei ngā kōrero ko rongo nei au mō kapa kē, ā, mō tō mātou kapa. Ā, engari, he kōrero tēnā, ā, e whiuwhiu haere ana. i te ao. I te ao. Engari ki hoki ake au ki te, ki te rā kōrero e tana ki ngā tarauiti, te hanga nei i anga atu koe ki tētahi huarahi e kī mai ai koe, i tino rongo koe i te mamae tērā wā. I, i, i puta au ki, um, i, i puta au i Tāmaki Makaurau, ka mutu ana au te kura, ka haere au ki, ki Tūranganui, ki reira mahi ngā mahi toi. Ā, ka, ka wehe au i taku whānau, i aku hoa, ka haere ki tētahi wāhi hou. Ā, āe, i, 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 i pakeke i ētahi wā, ā, i te mea, ā, kāre he āhua rerekē au ki ētahi atu o aku hoa. Ā, te nuinga kāre i te kōrero Māori. E, te nuinga kāre i tupu i roto i te whare kōrero Māori, kāre ō rātou hoa kōrero Māori. Ā, ko te hunga e kōrero Māori ana, ko ngā pakeke, ko ngā koroua, ko ngā kuia. Ā, nō reira, he uaua tēnā. Ā, ka, ka rongo i ngā kupu tāwai, i ngā, e, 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 e whakakatakata ana i, i tērā kaupapa. Āe, ka rau pea, ka rau taku kiri e, e haere pea i, e, e, e mātotoru ana pēnā i taku, taku tuakana. Āe, i rongo au i ētahi o ērā haitara e whiu mai ana ki a au. Ā, Nō reira, āe, i, i uaua, ā, i uaua i te mea, he rite pea ki tāu i, i kī mai ai, ka rau, i mua i tērā, ka rau tino rongo i ērā kōrero e whiu mai ana ki a au, ki taku whānau, i te mea e noho ana, e noho ana ki a mātou, e noho noa iho ana ki taku whānau me aku hoa. Ā, e rite, e rite katoa ana ō mātou whakaaro, tiaki ana mātou i a mātou. Nō reira, āe, ā, ko tāku he, he he, he wheako i puta, ā, āe, i mātotoru ake te, te, te kiri ki aua whiu kōrero, engari he, e hoki ana ki ngā, ngā mātāpono, ā, i whakatōkia, ā, ki roto ki a māua, ki mātou e tipu ana. Āe, he motuhake koe. Ā, ā, me mōhio koe, ahakoa ngā kōrero e ētahi atu, he motuhake koe. Motuhake koe, ka taea koe ngā mea katoa. Ā, e, e kore pea rite ngā whakaaro o te katoa ki ō whakaaro. Nō reira, ā, he rerekē te, te hunga kei waho rā. Ā, engari, ā, i, ā, i, i, i paku mamae au i ērā kōrero, engari kua pakari ake au ināianei. I runga i tērā, I runga i tērā, āe, i, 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 i tērā, ā, i tērā mahi. Nā te mea i te whare wānanga au i taua wā tonu, e hia kē nei ngā whakaahua i roto i, i, i te pukapuka o te whare wānanga. Pāpā me ngā tarau, nā rātou anō i mahi. Engari, ko te āhua tērā o te, o te ao, ki a au. Nā, e, me, me te mea hoki, i, i te kāinga tonu au e noho ana, Arā tētahi kaiwhakaahua e huna ana i, i roto i te, i te rākau, te taha o te rākau e tango whakaahua ana. Tēnei āhua, tēnei āhua. Me ngā, e hia kē nei ngā tāngata e haere mai ana ki te whare, pātōtō ana, kei a tō pāpā, koinei te kāinga o tō pāpā. Ērā atu āhua katoa, i roa, e hia kē nei marama i pērā. Marama i pērā. Ono. Yeah, yeah. Ah, ka tika ki te, te taumaha i runga i, i tō māua pāpā. Mm. Yeah, yeah, yeah. E, me, me tō māua māmā anō hoki. E uaua tērā. Yeah. Tērā, i, i te mea, ahakoa ana mahi katoa. ka puta ko tēnei kaupapa hei tāwai ana mahi pai katoa. I, so, ai, i uaua i aua wā rā. E, koirā te āhua o tērā whare. Koirā te āhua o tērā whare. E mōhio tonu a Pāpā ki tēnā āhua anō hoki. E upoko pa, māro pērā i a au. Ahakoa te, te kōrero a ētahi, koke whakamua. Ā, nā reira, engari i, i, e tika ana ngā kōrero a Kawariki, i māro ake tō māua tū i runga i ērā āhuatanga katoa. Ā, kua pēnei te noho i, ināianei. Kua, kua mōhio anei, anei te ao, ahakoa ngā, ngā whakawai a ētahi atu, ā, haere i tāu e hihia nei, tāu e whakapono nei, ka, ka ea ngā mea katoa i runga i tō whakapono. Ka mutu ana ngā mahi i te, i te wharekura, ka puta atu koe ki Te Tairāwhiti, Nā, he hua anō i puta i tērā hoi anō, tāria ake. Tāria ake, ka eke rawa tātou ki tērā kōrero. Ka tahuri atu koe ki te whare wānanga o, o, o Tāmaki Makaurau. I mōhio rawa kōrua, anei ngā mahi ka whāia e au, ka tūpono kite e au hei, hei tūranga mahi māku, hei mahi māku i roto i ngā tau. I haere rānei i runga i te whakaaro he whare wānanga, he ao kē, he wāhi kē, he wheako anō pea hei whaka. Hei whakawhanake, hei whakangungu i a au. Tā te mea i te otinga ake, kōrua tērā i hoki mai ki te ao pāpāho. Koira. Me te ao pāpāho. Nō reira, he, he, he pūreirei whakamatuatanga noa iho nei ēnei haere. I whakarite ana nei kia pērā, he mōhio rawa nō kōrua ka eke rawa kōrua ki tētahi taumata ā taihoa ake nei. Nā runga kē i te, i te uh, akiaki, i te tohutohu pea, taku pāpā, me haere koe te whare wānanga. I haere au. E hiahia Kei nōna pana, kia puta kei pana hei, i e taku tau. Hei tāku, hei tākuta, koirā tana tino hiahia. Ai, ai, koirā, kia noho au hei tākuta. E mō tonu au e kore au e noho hei tākuta. Hā tēnei, hā tēnei whakaaro. Me mai ai, he whānau nui te māuiui tō whānau nei, me, me, me puta tētehi koe hei tākuta. Me hoki koe ki Rāhui Pōkeka whakaora ake ai te. Koirā, mō tonu au e kore rawa au e whai i tērā huarahi. Hoi anō, ko tāku i, i a au i te whare wānanga, ko te whai i ngā kōrero a, ā, mō Īhipa, mō Rōma, ērā, ērā Kirīki. Koirā tētahi o, o aku tino kaupapa i a au i te, āe. He aha ai? Ki a au e ōrite ana te, ngā whakapono o ngā tāngata Kirīki Rōma ki, ki te Māori. Ko ngā atua ērā, ā, ko te whakapono, ā, ko te ao, ā, ka, e, e tiaki ana, e, ā, morimori ana i a koe i roto i, i runga i tō haere. Koira ki a au. Me, me, me taku mīharo ki ngā kōrero, ki ngā kōrero mō ngā atua anō hoki. Nā reira au i, i tino pai tērā i te, i te whare wānanga. Ka puta atu au, ka haere ki ngā mahi pāpāho. E hia, e hia nei ngā tau i, i whai koe i tō tohu? Oh, e hia kē nei. Nā reira, i taku tau tua... Ngā ko oti i a au, kua riro i a au taku tohu paetae. 10 tau pea. Āe. Ka wehe atu, ka whakaaro ake au, ka taea e au te, te mahi me, me, te, mahi. me, me ngā mahi o te whare wānanga. Kāore. Kāore. Ka, ka huri atu au ki, ki uh, Tūmeke Pūkana. Oh, ka tino poke, poke au i te mahi, ka tuku i ngā mahi o te whare wānanga ki rahaki. Ā, engari i oti i a au te otinga ake. E hia ana i tau, kotahi te pepa e toe ana, ai ka pai, kotahi te pepa, ai, ka huri atu au ki te whakaoti, ā, ko ake nei, kotahi te pepa, e hia ana i tau, kotahi te pepa e toe ana. Engari te hanga nei Kawariki, mōhio tonu koe he ara ka takahia e koe, he ara ka whāia e koe, arā ko ngā mahi toi ērā mea katoa. Koirā te whakaiti. I āta whakaritea mai e koe tō ara, nē? I kite au i te... Mōhio au, ko ngā, ko ngā kaupapa i puta ai taku ihu, ko te reo Māori me te toi. Nā, koirā te, taku huarahi mai ngā toi Māori. Nō reira, āe, i, i, i aroha nui au ki ngā mahi a Derek Lardelli mā, i Toi Haukura, nō reira, i mau taku iro i reira. Ka, ka haere au ki tētahi whakakitenga, arā ngā mahi toi iri haere ana. Rawe katoa au ki ngā mahi rā. So, ka whai au tērā huarahi. Me taku hiahia kia, kia aua motu taku pito uh, i, i, i taku kāinga, kia haere ki te kimi uh, āhuatanga hau. Ahakoa i uaua, mm. i uaua, me kaua au ruka, i uaua uh, te, te haere ki, ki wāhi kē, uh, te kimi hoa hou, um, whanonga hou, ērā mahi katoa. Engari, i tipu au i taku wehe i te kāinga. Um, ma taku, taku whaea kei hoki mai au he porohaurangi hei aha rānei. Ka i whakapono ka, ka puta he paku hua i taku haere ki, ki Tūranganui. I pērā hoki i te mataku o Pāpā. Pāpā. Oh, taku tama, ka hoki mai he porohaurangi. He mōhio rawa nō rāua e kore, e kore a Reikura e pērā rawa. Engari anō au, engari ngā, ngā mahi i whai e au, ko ngā mahi i tino ngākaunuitia e au, ā, me ngā, me te pai o te noho mēnā ka pērā koe. Mm. I rongo au tērā. Um, ka hoki mai au uh, i tērā haere, e whātau pea i, i Tūranganui mahi ana. Yeah. Uh, me ngā hua nui uh, i, i tūpono au ki a Derek Lardelli mā, Ā, ka noho au, ka, ka tū au ki roto o Whāngārā mai Tawhiti. Ka ako au, ka, i reira ka tīmata te ako i ngā, i ngā mahi kapa haka nei. Ā, koia pea taku tino iho pūmanawa. A, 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 a Derek, e, a, engari a, a Papa Pita me, ā, Koro Ngāpo i a au i Tāmaki, engari ko, ko Derek pea te mea āta tohutohu mai, ā, anei ngā mahi, ā, me ngā pukenga e tērā tangata. Hū, kāore he painga. Nō reira, i, i tino waimarie au taku noho ki a ia, i ana rekereke. Ā, i aroha nui mai te mea he kōrero Māori au. Ehara i te mea he kōrero Māori te, e, ngā tangata katoa o te rōpū, nō reira, i āhua, ā, e mōhio te poi nei te kōrero Māori, ā, e mōhio ana, e mōhio ana au. So ka āhua aroha mai ia ki a au, waimarie au i tērā āhuatanga. Nō reira, āe, ka tino manaakitia au e ia, ā, me ngā kaumātua o tērā kāinga, o, o Whāngārā. Ā, ka hoki mai au ki, ā, i ngā, i ngā hararei, ka hoki mai au. I, i konei taku hoa rangatira. Ā, e, e, nō Whāngārā tonu ia. Ā, ka haere mātou ki te kapa haka ki reira, ā, ka hoki mai. Ā, engari ka, ka tūpono mai, ā, ā, ka, ka tae mai te karere, ā, ā, Kororia tēnā. Tungāne, me, me, me noho tahi tātou, ā, ki te whakatū, ā, kapa. Ka rau hiahia wehe i a, i a Whāngārā, kua rongo au i te reka o te, uh, o te tū ki ngā, uh, ngā kapa tokoono o runga. Nē, kua, kua, kua tino waiwai taku waha i, te, i tērā reka. Uh, ka rau whakapono ka pērā i, te, i tēnei rōpū e kōrerotia ake nei e Gloria mā. Uh, engari, eh, e rite tonu tana, tana hoki mai kia, ā, nā ka taea tātou tua, uh, tungāne ka taea, ka taea. Nō reira, ka āhua aroha nui au ki tērā, ā, tērā, ā, pā, ērā pātai, tēnā karanga, ā, āna. Ā, ā, ka, ka hoki mai māua ko, ko Kim, taku hoa rangatira, ā, ki Tāmaki Makaurau. Noho ai, ā, ka whakatū i, i te kapa. He uaua, he uaua. He rite ki tā Reikura i kōrero, ā, i mua atu, ā, Koirā pea te tino whakamātautau. Um, he whakatū i tētahi rōpū, a, ka hinga, ko te haere tonu. Mm. Nē rā? Ko, ko ngā heke, ngā wā ka tino uh, kaha te tangata. Ka tino mārō tana whai tētahi huarahi. He māmā te, a, kāre mātou i uru, hei aha mā mātou tēnei kaupapa. Mm. Nō reira, i, i tino i roto i aua mahi rā, te whakatū i tētahi rōpū kapa haka hou, Ki roto o Tāmaki Makaurau, arā, ko Manutaki, ko Wakahuia kei reira ngā tino taniwha o te ao kapa haka. Ā, he uaua, he uaua. And ko te uaua, ko tētahi o ngā mea uaua katoa, ko te mahi tahi me ō hoa. Koira te, e te mea kei te whakarongo koe ki tētahi kaumātua. Kua anga kē koe ki te huarahi e whai nei, ā, tae, taihoa ake tō whāiroiro mai i ērā tairo o Kupe. Ā, nā te mea ka kōrerohia ngā tairo o Kupe ai nei, Ā, i te mea i te wā i a koe e hoki mai ana ki Ākarana, i te mahi koe i runga i te pouaka whakaata. E mahi ana koe i ērā mahi pāpāho katoa. O roto tonu i a koe te hiakai, te ngana kia hoki ake ki ērā mahi kapa haka e kōrerohia ake nei? Kua hāngai hito rā. Kāore. Ka rau hihia hoki ki ngā mahi haka. I runga i taku mōhio, ko te noho, noho a te, a te tungāne, a te teina, a te, te tuahine i ētahi wā, he uaua. I runga i te mea, e noho ana koutou ki tētahi taumata kotahi, nē rā? Kāre tētahi i te piki ki runga, ā, kāre tētahi i te whakarongo ki tētahi atu. Koirā pea te mate. Ā, nā reira, i runga i tērā anō, ka rau, ka rau tino hihia hoki. Ā, Me te pai o tō tū i roto i te ao pāpāho, e tāmi ana koe i te mahi. Me te pai o te tū, e pokea ana i te mahi, ā, engari, ā, i runga i ngā īnoi a Kororia, a Jade, o ngā, o ngā tauira o mua, o Waititi, ka, ka hoki atu au, ā, te, te tautoko, te tautoko i ngā mahi. I runga i te mōhio he ka uaua rawa atu. Ā. Engari i te ao pāpāho koe, ā, kei te ao pāpāho tonu kōrua tahi e mahi ana i a ēnei, ki te ao pāpāho kōrua ko tō tāne e whakatohunga ana i a kōrua anō i roto i ngā mahi. Me te aha i whakaaro ake au, he taunga rawa tō noho i roto i te ao pāpāho, he pai ngā mahi oti ana i a koe, i te whakataki kōrua i a Hawaiki, i te tīmatanga mai o Whakaata Māori. Ēnei kaupapa pēnei me te whakahaere kapa haka, e hoa, he whakapōrearea noa iho nei, nē? He whakapōrearea noa iho nei. He whakapōrearea tonu nei a mātou. He whakapōrearea tonu nei. Nō reira, kia hanga hito o tātou whakaaro ki te ao pāpāho, i te mea Whakaata Māori e tū ana i tērā tāima, i pūkana koe, ka puta koe i reira, ka haere te mahi i ētahi atu mahi pāpāho. I whakaaro ake kōrua ko te, te ao pāpāho tētahi huarahi pai. hei whakatutuki i ōu ake moemoeā, mōu ake, mō tōu ake whānau, ērā momo āhuaranga katoa? I te tīmatanga mai, ā, tiro pēnei au ki te, te ao pāpāho. Ā, ka mahi au, ka whiwhi pūtea. Koirā noho tāku i, i, i kite i te tīmatanga. Mōhio tonu au ki te pēnei taku, taku noho, ā, i ētahi hāora i konei, hāora i konā, ā, ka pai taku haere i te ao mō tēnei wā. Ka rau mōhio ka pēnei rawa taku noho, te roa o taku noho i roto i tēnei, tēnei ao, me te mea hoki, kua tino, ā, kua nui Ngā pūkenga kua riro i a au i roto i taku noho i tēnei, tēnei ao pāpāho. Ā, ngā piki ngā heke, ahakoa ēnā, e manawa nui tonu ana au ki tēnei ao. Ā, koirā tāku i āhua ohorere i te tīmatanga. Ka noho tonu mai au, ā, he mahi noa nei mō tēnei wā tonu. Engari i roto i ngā tau kua tino kite au, ā, i te nui o ngā hua te noho mai i tēnei ao, mō, kaua mō, mōku ake, mō taku whānau noa iho nei, kāore, mō te ao Māori e kite ana i ngā hua nui. Ā, koirā i, i noho tonu mai au i runga i tēnā, me te mahi tahi ki te taha o tōku tāne, Ahakoa ngā uauatanga o tērā anō hoki. He pērā anō hoki taku noho ki te taha o taku tungāne. He pērā anō tō teina, he ngākau māhaki. Koira, koira, he ngākau māhaki, engari ko au anō tēnā e hamahama ana, e tautohe ana, e... Āe, ērā tūāhua katoa. Ā, engari ko te ao pāpāho, ā, e kore rawa au i, i roto i ēnei, ahakoa te aha, e mōhio tonu au, ka noho au ki tēnei ao. Kāore au mō te tiro ki, ki ao kē, i runga i te, i taku aroha nui ki te, te ao pāpāho ināne. Tīmatanga kāore pērā. He aha ngā hua kua puta i te ao pāpāho e whakawhanake ana i a koe, i ō mahi rānei hei whakahaere, hei whakaako i a Ngā Tūmanako i roto i te ao kapa haka? Oh, he nui. Ko te whakarongo tētahi mea uaua ki a au i te tīmatanga. I te, i a au i te kura, ka rau paku whakarongo ki tētahi atu. Tika. E, engari, i roto i te ao pāpāho, Koinei tētahi pūkenga nui, me whakarongo te tangata ki tētahi atu, ā, me aronui ki tētahi atu, ki ngā hiahia o tētahi atu, ki ngā whāinga o tētahi atu, ā, me kimi tētahi huarahi e taea e kōrua, e, e mātou, e tātou rānei te haere i runga i te, e koke whakamua i tō kaupapa. Koira tētahi pūkenga nui. Kua, kua āhua whakamahi i roto i te, te kapa haka, engari kua haria atu au ōku taringa ki te ao kapa haka, ā, nā runga i aku mahi i roto i te ao pāpāho. E hoki nei aku mahara ki te wā i hakatū ai kōrua ko tō hoa i te toa ki, ki Parnell. Me te pai. Ātia tae atu rawa au e hoki o te taha o te pai o te mātirotiro. He aha ngā hua o roto o te ao toi, o roto o ngā mahi kua oti i a koe, e whakawhanake ake ana i tō tū hei pouako, hei kaitātaki anō hoki i runga i te ahurewa? Ko te, ko te ao toi, he ao auaha. Koirā i, koirā au i pai ki tērā ao. Me ko tō kimi ētahi whakaaro auaha e, e tuwhera ai ētahi atu ao ki a koe. Nō reira, i roto i te, i roto i taku noho ki Toihaukura, ki raro i a, i a Derek Lardelli, i a Sandy Anson, me ngā tino tohunga o te ao toi, i a au e, e noho hei tauira. Ko ngā mahi, ko ngā hua i, i, i puta mai ki a au, i tua atu i te noho tahi me ngā tohunga o, o, o tērā momo, o tērā mahi, te mahi toi. I, i haere au ki ngā whenua katoa. Mm. Uh, ki, ki Amerika, ki, ki roto o, o Āhia, uh, me te, me te, ka taka te kapa i reira, i te, i, i te titiro ēnei iwi taketake ki a mātou me te whakahīhī ki ngā mahi i oti i a mātou i roto o Aotearoa nei. Kāre pērā rawa tā rātou noho i ō rātou ake whenua. Ā, ngā iwi taketake o Amerika, kāre e tāmi tonu nei, e kino nei te tāmi i a rātou i tō rātou reo, tikanga, ā, ngā mahi toi. Ā, nō reira, ā, i kite au i aku haerenga, i a au i, i te whare toi, i te kura toi, i, i, i te, tēnei mea te toi, um, he pēnei i te kapa haka, koirā te kauaka e kawe ana i ngā pūrākau, i ngā kaupapa, i ngā kōrero a tēnā iwi, a tēnā iwi, e rongo ai uh, ētahi atu, uh, e pā ai ērā kōrero uh, ki ētahi atu iwi ki a rātou anō. Mm. Koirā te kauaka e kawe ana, mm. uh, ko a rātou toi, whakairo. Uh, he pērā me te kapa haka. Ko te, ko, koirā te kauaka e kawe nei uh, i ngā, i tō tātou reo, uh, i ā tātou ake pūrākau, ā kaupapa kōrero o te wā nei, ā, ki ngā taringa, ki ngā whatu a te hunga e hiahia ana te whakarongo, te, te, te mātakitaki. Ā, nō reira i kite au i, i te, i te kaha o, o tērā, tērā, tērā mahi te toi hei kauaka kawe i ngā kaupapa o te wā. Ā, ka hoki mai au ki te whakatū, ā, i te, i tētahi whare, ā, Whare pupuri toi. He uaua e hoa. He uaua. Ko ngā Māori Pākehā pēnei noa au ngā nei. mea utu e hiahia hoko i ngā mea. Ngā Māori hiahia kia koha noa hoki ki a rātou. Kei iti ake te utu ki a rātou te mea he Māori. Aue. Me ngā Māori pēnei au nei, haere ana mō te mātinotino noa iho nei, tata, oh, he ataahua, tahi ka puta. Engari toru tau, toru tau māku taku hoa e mahi, e mahi ana taua mahi. E hāpai ana i te iwi mahi toi. He oranga pakeke tēnā e hoa, he, he uaua i te mea, ā, ehara i te mea e, ā, kāre i te pērā me ngā mahi a kaiako, you know, ka utu koe. Ia wiki ka utu koe, ka whai utu koe. Ka utu noa iho te tangata mahi toi i te wā ka hoko atu tētahi o ana mahi toi. Nō reira, i ētahi wā, ka toru marama pea i, i waenganui i tō, tō hoko atu i, i, i āu mahi toi. Nō reira, āe, i rongo i te pakeke, ā, engari, ko, ko te, ko te hua nui i, ā, i puta ki a māua ko Kim, ā, ko ngā wheako o te whakatū, ā, ā, pakihi. O te, o te ū ki tētahi kaupapa mō te toru tau. Ka puta mai te karanga, ā, tērā me, e tū ana ngā auditions, ā, kōrero mai. Ā, ka, oi rā hua pai au ki ngā mahi, ā, i runga, e te mea he tangata, ā. Kōrero Māori. Ā, e, e, e mahi kōrero Māori, ā, kei runga i te pouaka whakaata. So ka, ka whai au i tērā mahi, ka riro i a au. So, Ka pōhiritia au i te mahi te, i te, i ngā mahi toi mō tētahi wā, ka waiho ki tētahi taha, ka whai au i ngā mahi pāpāho. Engari he rite ka, he rite ki tā Reikura, he rite tonu te ao pāpāho, he, he kauaka pai hei kawe i ngā kōrero, i te reo Māori, ā, i ngā wawata, i ngā tūmanako o te iwi. Ā, ko te, ko te pouaka whakaata, Ā, i taua wā rā, koirā te tūāpapa nui e kite ai te iwi Māori i a rātou anō, i runga i te, e mahi ana i ngā mahi papai, e ko huri te ao ināianei, engari ā, i aua wā rā, ā, kua tino famous koe mēnā koe e tū ana, e kite ana i runga i te pouaka e mōhio nei koe, ā, tērā āhuatanga, engari, ā, engari, ā, i, i, He maha ngā wheako i puta. Ko te, ko te mea i āhua ohorere nei au, ka, ka huri koe ki te, te whakaahua i a Ngā Tūmanako mō Haka Life. I ohorere au i te nui o ngā tāngata i haere mai ki a au. I hōhā, i whakahōhā i a koe. I whakahōhā mai i a au. He nui ake te hunga i whakahōhā mai i a au i, i te terenga a, i ngā mahi o Haka Life ki aku mahi pūkana. Waru tau au e, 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 e mahi. mahi ana, e noho ana hei kaikawe reo i pūkana. Ka huri ki tēnei ko kotahi tau, oh, ko te ao tērā e whakahōhā nei i a au. E, ka rau paku moe hahai i runga i taku whakaaro. Oh, arā au, e tū ana i mua i tētahi kapa e kōhete ana, koirā noa taku mahi. Ka huri mai te ao. Ko te iwi kapa kei pēnei mai ana, kei, oh, kei te hīhē mātou i tētahi tangata pēnei tō tuakana. Me kī atu koe ki tō tuakana, tēnā haramai ki tō mātou kapa. He, he arawa tau. Whakatika i a tātou. Tīkina, tīkina. Haria atu. atu ia, ka ringa atu ia. Koirā hoki tētahi kōrero, haere ai, haere mātou ki te mārena o Marama rāua ko Pete. Ka kī mai ngā, ngā whaea kēkē o Pete, Mēnā ko koe tō mātou kaiako i a au e, e tamariki ana, kua whakaihuwaka mātou. Ka kī atu, ka, kāre anō mātou kia whakaihuwaka, kāre e kite ana i te hua o tēnā, mēnā kāre tonu mātou i te whakaihuwaka, kei raro tonu mātou e, e putu ana. Bueno, ko, koirā te... He matakite nō ērā kaiako, he turu apo, he turu apo mō rātou. Koirā pea, ka rau ki te... Hoki aku māra ki te wā i whakataki ai kōrua i a Hawaiki. I reira ka tūpono ki te kōrua e āhei kōrua te mahi tahi mō tētahi kaupapa nui pēnei me te whakahaere kapa haka. I, i māmā noa iho rānei te terenga o tērā kaupapa, he aha rainei? Āe, āe, tōna māmā, nē rā. Āe, māmā. I, i runga pea i te mea, ā, hara mātou, ā, māua i te tohutohu i a māua anō. Ko, ko taku hoa tāne kē e tohutohu ana mātou. I tino tautohe māua ko taku hoa tāne. Tautohe pai. Ka hoki ana māua ki te, ki tō māua rūma. I reira au e tohe ana mō ngā mahi i oti i a mātou, mō te pōturi o ngā mahi, mō te pōrangi o, o, tō, o tōku tū i roto i tē, tētahi o ngā mahi i oti i a mātou. Engari māua, oh, he pai te noho. Pai noho. Pai te noho. Pai te noho. Ka mutu i whai wāhi mātou te māu, te haere ki ngā whenua, ki ngā moutere, puta i te, i te Moana nui a Kiwa, pai tērā haere. Ai. Pai tērā. Te haere ki Raiātea, ki te Motu Ātea. Oh, ai, koirā tētahi pai, wāhi. I tino rongo au, ā, Nui ngā wheako. Nō konei mātou. I wehe o mātou tīpuna i mai, mai konei. Mā. Kāti, hea te tau i whakatōkia te whakaaro kia hakatū a Ngā Tūmanako? Ā, me pēnei pea te pātai tuarua. Oh, taihoa ake pātai tuarua. Ā, oh, taku hinengaro makere hoa. Oh. Ko 15 tau nāianei, so... Oh, engari, i tau pea i mua atu i tēnā, ka tino kōrero, ka hinga, ka, ka tōia mai anō tērā whakaaro, ka hinga, ka tōia mai. Ai, he, he rōpū anō i, i tū ko, ko Mataora tōna ingoa. Ai, ai. Oirā te, te whakatinanatanga tuatahi, uh, engari i pōhiritia ētahi o mātou uh, uh, hoa nō Tīpene, Kuini Wikitōria, ngā mea o Rākau Mangamanga, ā, me mātou hoki. 2003, 2004 pea tēnā. Ka tae ko te 2005 ka. Ka tū mai ko ngā tupuna. Ka tino koke whakamua. Ka whakapā mātou ki a Papa Kātene, Paenga. I runga i te whakaaro, āe, māua nō tērā kōrero. I runga i te whakaaro, māna tātou e whakakotahi, ka whakarongo. Mātou ki a ia. Kore mātou e tohe, whakarongo. I tohe tonu ki a ia, ahakoa, ahakoa nā, nā mātou i e tohu hei, hei kaiako tuatahi. Kātahi e ka, ah, hei aha koutou? Ka rawa koutou ki te amuamu. Engari ko, ko Korōria te kaiwhakatōtō mai? Āe, Korōria te kaiwhakatō i te whakaaro. Ka mutu i mea, i, i, mea, i mea mai koe kāore koe i tino whakapono e, ka, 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 ka tino whakaihuwaka te mahere me pēnā pea te kōrero. Ko tāku ki a Kororia, Kororia, he harore rangitahi noa iho tēnei kaupapa he aha rānei. Mēnā ka hoki mai au, me tū mō te ake ake kia whai wāhi aku tamariki, ā rātou tamariki, Ia, ka pērā tēnei kaupapa. Tika tā, Koirā tētahi kōrero, mō te ake ake tēnei kaupapa, āe, kao rānei. Mea rawa ake, kua, kua wehe a Kororia kei konei tonu au. Engari, āe, koirā tāku, kāore i whakapono, ka roa, ka pēnei te roa o te tū o tēnei rōpū. Koirā. Ā, engari, i runga i te, i tana whakahau mai, ā, āe, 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 tungāne, ka, mō te ake, ake. Engari, ko kōrua, ko Kim, ko, ko kōrua te, ki a au, e whakapono au, ko kōrua te take, kua pēnei rawa te roa. Oh, Ūpoko mārō. Nau ngā rorirori nei, hoki atu ana, hoki atu ana, kia mai rā. Ka, ka mutu te ingoa. Me te mōhio iho, te ingoa o te whare, erangi he kapa haka anō e parakatihi ana i roto i tērā whare i tēnā tāima. He kapa matua, he kapa toa. Nō rātou pea tērā, tērā wāhi whakangungu. Nō reira, he, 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 he kōrero anō i puta, he whakatakē raine i puta i ētahi atu kapa, i tētahi atu kapa rānei i te wā i ara ake, me te mau i tēnā ingoa Āe. Pēnā rawa te whai mana. Oi, i, i, i te wā e haramai a, um, a Gloria, a Jane, a, ki a au. I te wā e kōrero tuatahitia ana tēnei kaupapa, ā, ko Hei Raukura tētahi ingoa. Ā, he, he mea tikapo mai i tētahi o ngā kōrero o Te Aho Matua, kia puta koe hei raukura mō tō iwi. Ā, i āhua pai au ki tērā, engari ka huri ki te, te ingoa Ngā Tūmanako, ā, āe, tika, te, te, tika te, me ahu a, me tūpato i te mea, āe, kei reira a, a, a Manutaki. Ā, um, he nui tokomaha te hunga o te kura kei, kei tō Manutaki taha e tū ana. Ā, Ko te nuinga. Ko te nuinga. A Gloria i reira. Āe. Gloria. A Gloria mā, a Jade mā. Jade. Oh, you know, and i, i, i Wakahuia hoki. Āe. Engari, ā, Mahara i tētahi kōrero a, a, a Jade, ko āhua piki ki tētahi taumata, ā, e, ehara i te mea ka tae, ko ngā, ko ngā tautōhito o aua rōpū rā, kei, kei mua. He uaua te, te, ā. Tō koke whakamua. Te, tō, tō koke whakamua ki te rārangi tuatahi. Ā, ā, ko tērā tuanui karāhe pea e kore koe taea te, ērā maunga e kore e neke. Ā, nō reira, oi koira tētahi āhua i, i, i heipū, tētahi whakaaro e heipū mai i roto i a rāua, i a mātou, ā, tē, tērā pea. Me hoki anō tātou, ā, Anei tētahi kaupapa e hoki anō a mātou ki ngā rā o mua, ki te wā i toa ai mātou i te Polyfest, ia tau ka tū ka toa. Me hoki mātou ki tērā āhuatanga. E pai aua rā rā, you know, ko, ko mātou tētahi o ngā tino kapa i roto o Tāmaki Makaurau. Ā, you know, and He hiahia kia hoki anō ki aua wā rā. Āe. Tino. Engari, mea rawa ake, ā, e... Pōhēhē. Pōhēhē nui tēnā, e pōhēhē nui tēnā. Pō, i, i, i whakapono ētahi o mātou, ka toia mātou, tō mātou whakataetae tuatahi. Mm, i, Ka rau whakapono. I reira e whakaaro ana, oh. E, haere e whiko atu ana. 27 pea. Engari, i, um, i rongo au, ētahi uh, a, a, a Papa Pita, ko tāna, ai, anei te huarahi, ka mutu i te kura, Wharekura, me kuhu mai ki Manutaki. Mm. Engari i tana arau mōhio mēnā i, i tino pukuriri, kāre kore i pukuriri. Ka, i, i pukuriri. I pukuriri. I pukuriri ana? Ko ēnei, ah. I kōrerohia tērā pukuriri oh, e ia? Kāore, engari i rongo au. I runga, i runga i te mea, nāna mātou i poipoi. Ai, ai. I roto i ēnei mahi. Ai. Koia te mea i, i a mātou i te kōhanga reo. Koia e, e poipoi ana mātou, e whāngai ana i a mātou ki tēnei, ki ngā waiata, ki ngā mōteatea katoa. Rāua tahi ko, ko Whaea Aroha. Ka huri atu mātou, huri tuarā atu, ka whakatūria mai tō mātou ake rōpū. I rongo ai te, te, te pukuriri. Engari anō, ā, ka huri koe ki a Koro Ngāpō, ki a Aunty Nan, ko, ko tā i rongo ai i a, a Koro Ngāpō e kī ana, ā, me tūpato, me tūpato ki tēnei, ki tēnei hunga nei i tipu mai i te reo. Ā, kāre e roa, ka, ā, ka kite koutou i tō rātou kaha. Ka rei whakapono i tērā wā, nā te mea i raro rātou e putu ana, i au e mātaki ana, i au hoki e tito waiata ana. Engari... Maumau aku waiata. Maumau. Koina, koina, ka rongo au i tēnā, ka hoki aku mahara. Kua tino whakapono au, i, koia te, tētahi tangata matakite rawa atu. Ā, i runga i te huri o te ao kapa haka, i, i a ia, i a ia i, e, e whakaako ana, ā, i a ia i Waihirere, ka huri atu ki, ki Wakahuia. Koia tētahi e tino para ana i te huarahi, ko ana titonga, ā, ngā nekeneke katoa, ngā rangi waiata, koia tētahi e ārahi ana i te hunga i runga i tērā huarahi. Koia te tauira o te whakaiti. Koia te tauira hoki o te whakaiti. Ā, ko ētahi o mātou ko au tētahi i, i noho ki te rōpū o Manuhuia. Ā, i reira i rongo i, i tana noho whakaiti, i pērā hoki tana whakaako. Ā, me te mārō hoki o, o Aunty Nan i roto i ana mai, o mataku pai au ki ana tohutohu. Engari kite i roto i tērā mahi tahi a rāua, te taki whakaihura, waka, a, a Wakahuia. Tino. Tino. Kaha rāua mahi, ao te pōpō te ao, mō tēnei rōpū te take. Ka, ka wehe mai a Jade mā i konā, nē? Āe. I, Me ngā pūkenga. Oh. Yeah, i kī ngā kete. Āe, i kī rawa atu. Nā, waimarie. Pūhake ana, pūhake ana. Waimarie. Ma, i te tīmatanga, kua āhua mārō te tū a ētahi o ngā kaihaka ki ō rātou ake kapa, ki roto o Waka Huia, Manu Huia, a Manu Taki, māua ko Kim ki Whāngārā. Nō reira, āe, i waimarie nui a Ngā Tūmanako i ērā haerenga, ā, ka hoki mai me ngā akoranga. I pakeke i runga i ērā Āe, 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 engari i uaua tonu, i uaua tonu. Me pēnei, me pēnā, kāo, anei te huarei, kāo, anei te, te taera, te kimi i te taera. Āe. He aha te taera o Ngā Tūmanako? Koira, koira. You know, e, e, Ehara i te mea he ropu reka te, reka te waiata. Mo te waiata. Oh, tino kore nei. Tino kore. Tino kore nei, e hoa. Kare kua oh, pai. Kua huri te ao. Kua huri te ao. Kua pai i roto i ngā tau. Ai, kua pai ake, kua, ia, kua kore tā, tātata atu ki aua wā rā. Engari mōhio tonu mātou, ā, Nō te tīmatanga mai o ngā tūmanako, ko te haka tētahi wāhi, ā, koirā tō mātou pūkenga nui. Ko te haka, ā, ko te pātere mōteatea, ā, ērā whakaeke, ērā tūāhua katoa, āe. Engari anō mō te waiata, ō, kei raro e putu ana. Aue, aue. Nē, aue. I te mea e hoki nei aku mahara ki te wā i tū ai koutou ki Rangitāne, i puta koutou i Tāmaki Makaurau ka whai wāhi atu ki Rangitāne. Me taku mahara i tuangahuru koutou. I tērā takiwā koutou, i tuangahuru koutou i te tau tuatahi. I hurō mātou i tērā. Engari kī mai tēnei, nā te mea kua kāre ngā kapa o Te Arawa i hono atu, koirā te take i tuangahuru koutou. Koirā, i ohorere au, i pērā rawa te pai o te o te noho i ērā o ngā whakataetae, i runga i te mea i kite au, arā e te tai wāhi. Nō reira, nōnahea tō whakarite mai i a koe anō hei, hei pouako matua, me kī? Ka rauhī ia. Ko Kawariki kē te, te mea i tono Nāna mai. koe, nāna koe i toto. I inoi mai i, i runga i ōna turi e kī ana. Me tautoko koe i a au. E mōhio ana koe ki ēnei, te hunga nei, e te kaha amuamu e rā tūāhua, māu mātou e, e ārahi i runga i tētahi huarahi Āe. Nā reira, i pērā rawa i mua i te whakaekenga ki Tauranga? Ki... Kao kare ki Tau, oh, i, i noho tonu ai hei, hei, hei kaitito waiata. Ā, ka taka ki muri tonu mai o Tautahi. O Tautahi. Ka... Te whakataetae ā-rohe. Heretaunga. Oh, ia, ai. Ko te... Te ekenga tuatahi ki te tokoiwa matua. Ka, oh, ai, ai, ko, ko Otautahi, ko Tautahi te, te uh, whakataetae i tino kite au, he rōpū, he rōpū kaha tēnei. He aha rawa i pērā ai? He aha te tohu e mea nei, e taea ai e koutou ko ngā rangi tūāhā. I, i kite au i a, i a rātou e tū ana ki te papa o Tātāwhāinga, i te tūnga tuatahi, ka kite au i tētahi uh, pito mata. I kite ana au te hiahia o te nuinga ki tētahi taumata kē atu. I ērā atu o ngā tau e mahi ana mō te mahi. Engari, ki te pērā te aronga nui o te nuinga, ki au, e hia kē nei ngā mea ka taea te tangata. I Ōtautahi kite au tēnā. Ā, nō te whakataetae ā-rohe muri tonu mai i Ōtautahi, i, i tino whawhai mātou. I whakaaro ake au, ka, ka whakaihuwaka. I tuarua, hoi anō, i whakaako, i tino whakapono au, ka whakaihuwaka i tērā o ngā whakataetae ā-rohe. I runga i te pai o te rere, mm. o, ngā, o ngā wānanga, te pai o, o ngā whakangungu, ā, te, te āhua pai o ngā titonga, ā, engari Heretaunga, Ka piki taku, taku whakapono. Ka taea, ka tuaiwa anō. Hoi anō, nō, i, i Ōtautahi ka, ka whakaaro ake au, ka, ka taea tētahi mea tua atu i te, i te 10, te tuangahuru. Nā, kei konei rā tātou i te rā nei, ko koutou, ko ngā tūmanako, te whakaihu waka, te tino o ngā kapa haka i te ao. Ko te haere koutou ki tarawāhi ā taihoa ake nei, ā tō, ā tōna wā, hei whakakanohi i a Aotearoa ki ngā tini whenua o te ao. He aha te anamata? Kawariki? He aha te, e, e, e huri pēhea nei ō whakaaro i tēnei wā mō ngā tūmanako e pā ana ki a ngā tūmanako ā taihoa ake nei? Ōku tūmanako nui, uh, kia noho tonu te rōpū hei Hei rōpū haumaru mō te hunga e hiahia ana kia noho rumaki ki te reo Māori. Ā, e whakanui ana, he, he, e, kia noho tonu a Ngā Tūmanako hei rōpū whakanui i te reo Māori, hei kaupapa matua ā, i roto i ngā titonga. Ā, i, e, kia rite ki, pē, ki, te, e, ki te wā um, i tipu mai mātou uh, māua ko Reikura i te Kura o Hoani Waititi, he pērā te ahuru o tērā noho. Nō reira, ko, ko te hiahia ka pērā anō, ā, ka uru mai ā, a mātou tamariki, ka pērā tō rātou noho ki tēnei rōpū. Ā, ko te whakaihuwaka anō, koirā tētahi o ngā, mēnā ko te whakataetae, ā, te huarahi, ko te whakaihuwaka anō. Koirā tētahi tohu ā, e mārakerake ai te kite, āe, kei tērā taumata e haere ana. Ā, āe, ko... Hari te harore rangitahi. Harore rangitahi. Koirā, ki a au, koirā te tino tohu o te rōpū, ā, o te rōpū kei tērā taumata e haere ana, ko te noho ki reira. Āe, ko tae tātou, mātou, a Ngā Tūmanako ki te taumata whakaihuwaka, engari ko te whakamātautau nui he noho ki reira. Mm. Ā, wakahuia, kua, kua, e hia kē nei ngā tau. E rima. Kua noho ki tērā taumata. Ā, ngā, ngā tino tautōhito o te ao kapa haka. Kua noho ki tērā taumata. Koirā te whakamātautau nui, ā, whakataetae nei, te noho ki taua taumata rā. Ā, ko te, ko te tohu nui i roto i te kapa tonu, ā, ko te aroha nui, ā, ki te reo Māori, ki te noho tahi, ā, a, a te teina me te tuakana i raro i te whakaaro. Ā, kotahi, koirā te, ā, te, te tohu ki a au, ka, ka haere tonu te rōpū. I te mea he, he, he maha ngā piki me ngā heke. Mm. Ehara i te mea kua, kua rawe te haere mai te tīmatanga, kāo. You know, i, i, i tahi tau, ā, ku, he maha ngā tukituki, ā, kua huri atu ētahi ki te whakatū i ō rātou ake kapa. Ā, kua kite, kua tino rongo rātou i te uaua o tērā mahi. Ā, engari he pai. Pai tēnā kia, he, he, um, he whakarite i ētahi atu, ā, ki te whakatū, te hoki atu ki ō rātou ake kāinga, pēnei a Mana, ā, kua hoki ki, ki Te Tai Tokerau. Ā, me ētahi atu kua, kua hoki ki ō rātou iwi, te whakatū, ā, i ā rātou ake kapa. Engari mō ngā tūmanako tonu, Ā, kia tū tonu te rōpū. Kia tū au me aku, ā, aku irāmutu, ā, aku tama tonu. Ia, koirā te tohu nui ki a au. E, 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 e tino hikaka ana au kia pērā au. Nō reira Reikura, ko koe te mātāmua, me oti i a koe. Ā, te tau 2000, E 21 ka tū te whakatatae ki Tāmaki nei. Ko koutou ngā toa i tēnei wā. Kua tīmata kē ngā mahi whakatikatika, whakariterite i a koutou kia kaua e harore rangitahi noa iho nei a ngā tūmanako. Kua riro rānei ngā whakaaro i a ēnei kia, kia tau te mauri i muri i te whakatatae i tū i mua ake rā. Kia pai tā koutou whakawhanaunga atu i a koutou anō me te mahi ngā mahi he wā anō tōna ka whakarite i a koutou, kei reira rānei kei te hinengaro ētahi whakaaro e haere ana i tēnei wā. Kāo, ko tāku, kotahi noa tāku e whakaaro nei, ā, haere atu ana ki te Matatini 2021, ko te whakaihuwaka. Koirā noho tāku. Ka heke ēnei i te papa o tātāwhāinga, me tēnā o ngā taonga Ko Koro Bub, Aunty Nan, ā, ka kite au i tēnei taonga, kore rawa au e hihia kia tukuna atu ki tētahi atu. Kore rawa. I runga i taku mīharo, mīharo pai ki te tuatahi ki tēnei rōpū, tēnei rōpū, ahakoa ngā taumahatanga, ngā piki me ngā heke, ā, i tū i te rā tapu o te whakataetae matatini i Te Koirā. Ka kite au tēnā, ka mōhio au, oh, kua huri te ao. Kua huri te ao. Anei tētahi rōpū e whakapono ana ka whakaihuwaka. Ā, kei runga au i te waka o whakapono, ināianei, e whakapono nui ana au. Ki te pērā anō ngā mahi, ā mātou mahi, ka whakaihuwaka anō mātou. Ā, e whakapono hoki ana au, ka whakaihuwaka mātou i te whakataetae ā-rohe hei te tau 2020. Ko mātou kē, ā, te take ka hinga. Nā te mea, o ā mā, ko ā mātou titonga kei ngā taumata, kei ngā tau, kua, kua, kua kite, kua kite, kua kite kē mātou, ki te pērā anō te tū, ka whakaihuwaka. Nā reira whakapono nui ana au ki tēnā. Ā, ka hoki anō au ā, ki ngā kōrero a Koro Bob, ā, ki ngā akiaki ā, hoki a Katarina Te Heikōkō. Anei ēnei tamariki, tipu mai i roto i te reo, ā, tipu mai i runga i te marae o Hoani Waititi, e whakapono ana. E whakapono ana, ka taea e rātou ngā mea katoa. Ngā mea katoa. Ahakoa pea tērā pōhēhē. Ā, e whakapono ana au ki ēnā kōrero āna, ki ngā kōrero hoki a Katarina Te Heikōkō i a mātou e, i a ia e poipoi ana i a mātou. Ā, ki te kore tērā whakapono, ā, hei aha te mahi whakataetae? Tēnā koe. Hei aha te mahi? Engari, ko te whakaihuwaka, kei mui i a au, kei mui i, i a Ngā Tūmanako. Ki te kore, me waiho pea mā tētahi atu tēnei hei ārahi. Engari koirā tāku e whakapono nei. Ka pai, ka pai. Taihoa kia, kia wāhi te tū atu. Te mea kua oti a kōrua ngā whakautu e tōtika ana. Oh, kotahi te pātai, taku rongo i toa ngā tūmanako nā te mea he tama nō Te Aute i runga. Nā, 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 nā. Nā te tama o Te Aute tēnā kōrero. Nā, nā, nā. Koirā pea tētahi o ngā āhuatanga Ā, kua āhua rerekē te, te noho o ngā tūmanako ināianei. Ā, i tuwhera o mātou, o mātou, ā, ku, ā, ngā kuaha o, o ngā tūmanako whare ki, ki ngā tāngata o waho atu. O waho atu o te marae, ā, o te whānau, o te hāpori. Ā, ki a au, ko te tohu tērā o te, te ringa mākohakoha. Ā, ko te, ko te whai tonu i ngā, i ngā ā, mātāpono i whakatōngia i roto i a mātou, ko te aroha ki te tangata ahakoa ko wai. Ā, me te whāngai i ērā i waho atu o tō mātou whānau, ki ngā pūkenga kei a māua. Ā, i reira pea anō hoki tētahi take i whakaihuwaka mātou i runga i te mahi tahi ki ētahi atu. E he rite ki te, ki te, tō tātou whare nui, tō mātou whare nui. Koirā. Nō ngā iwi katoa ngā poupou o roto. Ā, me he pērā tonu te hanga o ngā tūmanako ināianei tonu. Te whare o ngā tūmanako, ngā kaihaka, nō ngā pito katoa o te motu. Pito katoa. Pito katoa. Āe, e rere mai ana i, i ngā, i Te Whanganui-a-Tara, i te nōta, i ngā wāhi katoa. Ki te aha? Ki te mahi haka. He aha tērā āhuatanga pōrangi? Whakamīharo ana. E, e pōrangi ana i te tangata, anei tētahi mahi hei mahi mā, me whiua atu aku moni. ki, ki, ki mua i te, e, te hunga nei kia Kia tū au ki tēnei rōpū. Ka, kāhore he kaupapa whakapau moni i tua atu i tēnā, ā? Pēnā pea te kōrero, pēnā pea te kōrero. Koirā tāku e ohorere nei, ahakoa te pātai, e hia kē nei ngā tāngata e pātai ana, he aha te take ka noho pēnei mai koutou ki tētahi whakataetae, kāre rawa, kore rawa koe e whiwhi moni mō te whakaihuwaka. Ko te, ko te whawhai, ka whawhai te 40 mā aha tīma mō tētahi taonga te take. Te mana. Te mana, te hiki i taua taonga ki ngā rangi, me te whakahua o Pāpā Herewini i tō ingoa ki te ao. Koirā te take e, e, e noho mai ana te nuinga o ngā tūmanako, o ērā atu o ngā kapa ki roto i tēnei whakataetae. Ko te whawhai mō taua taonga, ko te whawhai kia noho koe i runga i te, i te papa o Tātāwhāinga, te whakarongo ki ēnā kupu a Pāpā Herewini, āe, I whakaihuwaka. Oh, me, me te, me te whakatutuki ngā tūmanako o te heikōkō, te heikōkō, hoina, hoina. Uh, Reikura kōrua ko Kamariki tēnā kōrua. Tēnā. E, ko te rau o taketake mihi atu ana ki a kōrua. Kotahi tonu te kōrero hei taupuki ake i ā tātou kōrero. Uh, kia haere tonu ngā mahi whakatutuki ngā tūmanako, i tūmanakohia ai e te hunga nā rātou koutou i napinapi, nā rātou koutou i whakangungu. Nō reira, tēnā kōrua. Kia ora. Tēnā koe.